Nitwa Segatwa Fabien, ndi umushingwamanza, nkorera i Bujumbura. Kuri uno munsi wo hejuru ndi n'akanyamuneza kuba ndi hagati yanyu muri zone Ruzo, komine Giteranyi, mu ntara nziza ya Muyinga, ngo nshobore kubashikiriza ishishiro narungikanywe n'abakunzi b'u Burundi, bakaba ari n'abakunzi b'imico kama y'u Burundi, abagiraneza b'Abarundi. Umwe ni umupfasoni yitwa Kamikazi Jacqueline, aba mu Bufaransa. Twifatanije n'umwubahwa Patrice Ntafatiro aba muri Canada, twariyungunganije turagura ingoma, ko twasanze ari abanyeshuri, turabagurira n'amakaye. Uwundi ni umugabo yitwa Ntafatiro Patrice, aba muri Canada. Nk'uko umwubahwa Kamikazi Jacqueline yabivuze, sinongera kubigarukako. Twarababonye muvuza ingoma mwagwaruka, hanyuma biradukora ku mutima. Nanje nkaba ndi umutimbo kama, nkaba nsasagaza imico kama, nkaba nsasagaza ingoma n'ikirundi c'Abarundi. Nca rero mfata umugambi ko hari ikintu twobamarira, hari ikintu twofasha twe na Kamikazi Jacqueline. Icyo cyiyumviro caje mu mutwe w'abo bantu babiri babonye ireresi namwe muhejeje kubona ry'abo bana bariko baravuza ingoma ku bitumbatumba, ku migereni n'ibibido. Umurimo wanyu si ukuvuza ingoma gusa, kuko ntimwoshika kure mutabandanije amashure, mukayiga nayo nyene mukayamenya. Nico gituma abo bantu babiri, Kamikazi Jacqueline na Ntafatiro Patrice, biyumviriye kubarungikira amakaye yo kwiga. Babazaniye rero aya makaye n'amakaramu. Umumenyereza wanyu nawe nyene bambariye ngo ndamuhe agashimwe by'ishirukabute. Baravuye ku mutumbatumba, none rero barashitse ku ngoma nyayo. Nk'uko bavuga bati Imana ikorera mu bantu, ntawe arazi yuko ivy'urya munsi vyohavuye bikava i Bugoma cyangwa i Rusenyi, maze abantu bari i Buraya na cyane cyane mu Bufaransa, abandi bari za Canada, muri Amerika, bakarara babibonye, bakaca bumva ikigumbagumba cy'uko botera intege, bofata mu mugongo abo bana kugira ngo bakore bumva yuko batekaniwe, bumva ko baryohewe, bumva yuko bafise ibikoresho bibabereye kandi bikwiye. Nk'Abarundi ntitwokwemera yuko imico yacu ihonyangwa, ihungabana kubera aba canke bariya babuze uburyo, kandi nkumbure twebwe dukubise inzu ibipfunsi dushobora kuronka icyo twabafashisha.